Arkanor zominor azadilla buliyóre ARSAr mujahed ókkole aijja 2024 foijjonto kaferor mukabelar moidde sinare lagai diyóre, aijja bosór ke bosór Arkanor zominor moidde cóhid óiye kaferor mukabelar moidde gorat asé. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, hás dile dua. Aijja 25 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yá agilam boi onorár muúntu kessú Rohingyar kúcir hóbor loiyóre, ar kessú añár nizor opinion loiyóre, añár nizor uggúa báfani loiyóre onoráre kessú information diyum. Hás gorí aijjar video gán zetará fúniba añár bái boin, añár murubbi ókkol, onorá uggúa báiye 10 zonoré fúnibolla rasta gorí diba. Yáni share gorí diba. Añár foror faáñtor hotágun. Age onoráre aññí ekkán video zennán title hísabe ekkána gorí onoráre dahái aññí. Yián ekkán Bangladecór mazé zine session goijjé dé, meeting goijjé dé, héçe kessú hotá hoiyé dé, endilla kessú hotá yó aññí onoráre fúnaiyum. Añára Rohingya ókkol bicí din lóti endilla kessú hotá fúnibolla entezaror mazé accílam. Alhamdulillah, aijja hotágun fúna giyé. Tóile tará dilor bútore zendilla rakí hoibó houk, hotágun opinion azadi bábe hoiyé dé hotágin bicí makuli hotá. Aijja añárar Arakan Rohingya Salvation Army 2012 ttún lóti cúru gorí tará 2016 ttún mara cúru gorí aijja 2024 fúra foijjonto tará ek dhoilla Arkanor bútore larái solat asé. Yáni giyói de hailla yó héndilla statement ókkol niyalaiyé ARSAr torfóttun. Tóile yián onoráre ekkána gorí daháiyum. Age aññí onoráre ekkán video dahái. Fúniyóre kúci lage dé héndilla video. Aññí aijja onoráre hotá hoiyúm dé beggún makuli hotá hoiyúm. Age onorá, aññí fore zai hoiyúm, age onorá ei video gán itará meeting goijjé dé, meetingor mazé boyan goijjé dé hotágin ki hotá, tará hon laikor hotá hoiyé, ekkána gorí fúni só, bec lamba gorí no fúne, fúnaile beci lamba fúna foribó hísabe, onoráre aññí barí gorí hotágan fúnai, añárattún gom lage dé héndilla, onorá ekkána gorí fúni só, aññí video re cúru goijjí. 25 Agost, tar age 9 October óti loiyóre, Arkanor zominor azadilla buliyóre, ARSAr mujahed ókkole aijja 2024 foijjonto kaferor mukabelar moidde sinare lagai diyóre, aijja bosór ke bosór Arkanor zominor moidde cóhid óiye kaferor mukabelar moidde gorat asé. Ekmatro Arkanor azadi, Islamor baka. Aijja zodi añára jihador hazor zodi aijja fore félai dile, Allah taalar boro dhoilla bodhoilla musibot ókkol añárar musallat gorí dibo. Ekkán thaimor moidde añára aijja ei moidanor moidde mahfil gorir, ze thaimor moidde ARSAr fuaindór loiyóre bil tortib, Bormar Arkanor zominot neça Buddhist koum ókkol loiyóre bil tortib mukabela soler. Hé thaimor moidde añára Bangladecor zominor moidde ei ARSAr fuaindór jihador hazore support goríbolla buli, Rohingyar tonzim ókkolore support goríbolla buliyóre, añára jihador bibinno program loiyóre añára e nizamore kayem goijjí. Naraye takbir! Allahu Akbar! Naraye takbir! Allahu Akbar! Tani lunda, tani lunda! Al jihad, al jihad! Mor báiyain, talebe elom ókkol, madrasar asatiza ókkol, ekkán hotá mone raikkón, Allah subhanahu wa taala 1400 bosór age Kuranor moidde hoi diye, "إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص." Bormar zalem ókkole zuk zuk dóri añárare, dhoilla bodhoilla añárare zulum ókkol, ottacár ókkol goríyore Bangladecor zominottú añárare refugee banai Bangladecor moidde bitarito goijje. Endilla mukabela iín goríbolla buli ARSAr mujahidin ókkolore e foijjonto Arkanor zominor moidde bil tortib sisa tala praciror moto, "إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا", hade hat milaiyóre Arkanor zominor moidde sisa tala praciror moto Arkanor zominor hók lobolla buliyóre, Rohingya musolmanor hók lobolla buliyóre, Arkanor zominor maa boin ókkolore cóhid goríyore, Arkanor zominottú bitarito goijjé, inor bodola loiyóre, e foijjonto itará sabit kolome sáte Arkanor zominor Mog loiyóre mukabelar moidde asé baba báiyain. Lillahi takbir! Lillahi takbir! Mui onore iye hotá gán zanai dito saár. Añára Arkanor zominore suri di no ni. Añárar fuain prottek din mukabelar moidde asé. Añárar fuain prottek din cóhid óit asé. Allah taala Kuran Córif or hotá yián yad gorai de. Allah taala ói manúicore, ói zatire muhábbot goribo, zara kaferor mukabelar moidde zominore suri no dibo, sabit kodome. Yar bade mor báiyain, hotá yián mone rakíyo, Rohingya koum in rifuzi óiye de durbol no. Rohingya koum in rifuzi óiye de bhiku no, dorpok no. Allah taala añárare hók ore hók buziyóre, Arkanor zominottú zalim British koum inore bitarito goríyore Arkanor zominot Islamore kaim goríbolla, Rohingya koumor hók loiyóre Arkanor zominot toufik dan gorouk. Amin. Zindabad. Abu Ammar Juruni zindabad. Zindabad, zindabad, zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, cúkuriya, onora video bi saiyóre eddur foijjonto aiccó. Tóile onorattú video bi yián sai keén laiggé? Hámaka tuñí ezzon Ruáingga de óile gom laga foribó. Aziya iín honó hotá muthé ARSA r torfóttu hoiyé dé héndilla noó, bólke fura Ruáingga zatilla ekkán mesej fura duniyaré yó zanaiyé, ar opinion hísafe azadi báfe añárar ARSA hoóde íbaye añárálla ki gorédde, ki goríbode, ki goijjíl dé, yián duniyaré zana diyé, komottomá fura koume zane fán. Tóile mor báiyain, yehónor mazé bicí dinor añára endilla kissú alem ókkolor, ustad ókkol, mastor ókkol, boóut dhoilla bodhoilla manúic ókkol, tará lak hañsá hañsí manúic dola óiyeri duniyaré dó zana diyé dé, añárar sóiyi tonzim honnúa, añáráttu gorá foredde ki? Etará Ruáinggar sófuçolla, Ruáinggare zana dibolla hoiyóre íba miting goijjé diya. Tóile yiánor mazé añáráttun bicí kúci ówa foribó. Hás gorí aziyar video bigán Bangladecór muhájeror kemor mazé asé dé báiyainottún bicí fúnibar zorurot. Tóile eddúror mazé yiánoré aññí hotáre eri, yala onoráre aññí dhákutu ekkán screenshot dahái. Twitteror ARSA r torfóttu leikké dé endilla ekkán screenshot. Tóile mor báiyain, onoráre aññí giyói dé háilla hoiyí, foóri hoiyí, añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye Mondur uttor saidor mazé kessú kessú zagar mazé larái gorér, hóm thaimor bútore onorá Mondur tará statement hísafe tuli aibó, notókile mukké hoói aibó. Tóile giyói dé háilla tará statement lekí aiccé. Statement zená leikké, Twitteror mazé eçé hoitó saádde, hétara Mondur uttore Narancong hoiyóre zennán zaga asé, fara asé, yiánor mazé 20 taríkor din raitto 4 bazettún dinor 9 baze foijjonto tará Mog terrorist dá iín loiyóre, Arakan Army zennúa hoó, hé noloiyóre tará maramari goijjé. Maramari goijjé dé híbar mazé taráttun bicí manúic gári óiye dé asé, 20 zonor uore moijjé dé asé. Tóile tará uggúa dhái, ze dhái loi larái goijjé, dhái híbare fóta gorí céc gorí di baade maramari fóta óiye diya. Tóile mor báiyain, yiáno ekkán añárálla kúcir hotá, mazé mazé añárar báiyain dé aijja 2016ttú, 2017ttú, 2024 aiyé foijjonto Arkanor bútore marat asé. Alhamdulillah, becá beci cúkuriya gorír, hás gorí añár Ruáingga koum, duniyar kúlor bútore zaga zaga zeçé zeçé asó, onorá añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armylla dua goríba. Yiánor mazé beci dua goré dé hotá, ar Bangladecór mazé zennín miting goríre, zenocin goríre tará óde óde duar aros gorér, tará sófut sár añárar freedom fighter ókkolé. Yiánor mazé yehónottú aññí hoiyúm de, mor báiyain, yala foóila ek paáthor hotá fúraiyé. Tóile ek paáthor hotá fúraiyé de hásá Bangladecór kemor mazé giyóde hailla zennúa oin dóri óri 600-or uore gór fúri giyé buli hoór. Iín loiyóre kessú kessú añárár báiyainde bicí tháththá gorí Ruáingga eriya. Añára Ruáingga bóle cíkkale oin fuá de. Eçé kessú kessú guruf bát ókkolor mazé fúna zadde, saite abas tabas fúnile murubbi dóronor manúic. Hítara hosé zadde, oin kiyólla dóritou? Hóde añára Ruáingga ókkole fottí bosór cíkkale oin fuá de hóde hín. Hodún hodún añárár guragara fuain morigiyé, burá manúic morigiyé, furigiyé de. Iínolla tók de afsús goríbou, tará hoódde ki, hóde oin fuáiye de bóle. Bangladecór kemor mazé hóde ítara oin fuádde. Háir ók, Allah hétararé zetará héndilla koumor hálaf, insaniyotor hálaf, Islam dormor hálaf gorér, iínoré sóigán buzíbolla Allah hédayet gorók. Zodi ke hédayet no tákile óile Allah e duniyattu hálak gorók kinoré engoi añára dua gorí. Tóile mor báiyain, ehónor mazé onorár muúntun añár nizor kessú hotá hoiyúm, opinion mozin, añár azazi mozin, añár dilor báfa mozin, onoráre kessú hotá hoiyúm de yián second part or hotá, onorá bicí gorí amól goró. Aññí hoiyúm de, ze Bangladecór mazé miting uwá gorí gorí ARSA lla buli hoiyóre dabot der, ARSA ye ki goijjé de hían zahéri hoói der. Etará alem ókkolóre, mastor ókkolóre, ar cágirit ókkolóre beggúnoré añára hás gorí dilottú salam gorí, becá beci cúkuriya gorí. Age Allar cúkuriya, baade tarár cúkuriya gorí. Tóile ehón añárattún gorá foribó de kiyólla? Zodi ke one zodi ke añár hotágan ióntu cúru gorí fúnodde óile, hámaka 10 zonoré óile tuñí añár hotágun share goró báiyain. Añárar fura Ruáingga ehón Bangladecór kemor mazé 12 lakottú 14 lak foijjonto así. 12 lakottú 14 lak Ruáingga Bangladec muhájer kemor mazé así de héçe. E báiyainúne dola goijjé de héçe 1 lakor uore manúic asé. Becar hom, aññí eggúa antas gorí saidde. Tóile añár hotá zodi ke tuáñra fúnodde óile, tuáñrare aññí hoitó saiyum de bazi ól, ARSA lla no. Tuáñra ARSA r mazé no goilló, ARSA r fúañti larái no goijjó. Zodi ke ekkada hotár manodde óile, ki hotágan hoitó saidde hoilé, Bangladecór mazé zedún Ruáingga refuji ói giyé goi 2017 baade lóti, ek cáttar bútore 10 lakor uore Ruáingga Bangladecór hékule fara giyé goi. Héndilla, onorá zodi ke añár hotágan fúniyóre amól goródde óile fura Ruáingga zedún Bangladecór kemor mazé asó tuáñra ek cáttar bútore Arkanor mazé fara zogói. Aññí hoitó saiyum de, kiyólla héen hoilé, ehón sóiyi buzíto sailé, añárattú sóiyigan buzá forer héen hoilé, Arkan ehón guñça háli. Háli héen hoilé, Arkanottún sáf gorí Bormár hókumot giyé goi. Uore mikká kessú thoónor mazé militari asé de háñsa, hítara hé zaga hínottú Bangladecór kemor mazé añára Ruáingga ókkol aái no zagói. Tóile yala Bangladecór kemor mazé zenin añár Ruáingga bái boináin asó, onorá ekku cáttar bútore, ek cáttar bútore toiyar ói dine dine zar górot te zai, zar farar mazé te zai, hé durma goli zogói. Goli giyógoi héen hoilé, tuáñrare e Bormar Arkanor terrorist Mog bagi iíne kessú gorí no faribó, kessú gorí no faribó. Tuáñrar sáte dóiya añárar Arkan Rohingya Salvation Army asé. Zodi ke tuáñra ettefakor sáte Bangladecór kemottún tuáñra Arkanor mazé ekku dine faraiyó de óile, héndilla Arkanor mazé zodi ke tuáñra ekku dine beggún faraiyó de óile, héndilla Mog bagi óite, Mog pablik óite, sáf gorí Arkan eri, tará decór mazé tará dáiboi, taráttu e meçi eri hámaka zagói foribó. Añárare zulum gorí no faribó. Zodi ke añára Ruáingga zendilla ek cáttar bútore Bangladecór mazé 10 lakottú 12 lak faraiyé, héndilla tuáñra 10 lakottú 12 lak ek cáttar bútore Arkanor mazé farai féla. Tuáñrattu larái gorá no foribó, tuáñrattu átiyar dóra no foribó, tuáñrattu kessú gorá no foribó. Tuáñra zodi ke muthé ettefakor sáte Arkanor mazé faraiyó de óile, zar faratte, zar górotte zaiyóre, tuáñrar górot, añárar górot añára aiccí de, añárar meçir mazé añára aiccí de, hone lora dibo de? Héndilla honnó hókumot, héngori tuáñra zodi ke gobdari gorí Arkanor mazé aiyó de óile, Incállahu taala aññí hoóir, incállah, Arkanor miçittú añáráre kúñcor dóilla lari no faribó, honó Moge, honó militeri, honó kessúi lari no faribó. Kiyá? Añáráttu héndilla falda juab doiya, incállah, neille. Añárar gine falda juab dedde onorá dekón no ni? Tóile añáráttu zodi ke nizor decór mazé zaibolla dilor mazé erada asé de óile, mouka ibá baade añárálla mouka no aibó. Zodi ke Arkanor mazé Moge hókumot buá gorí félaiye héen goillé yó, añárálla muckil asé. Añár pablikore duniyattú diya foribó. Ehónor mazé zodi ke tará hókumot no buá gorí de báñga sura táki de, zodi ke añára Ruáingga hé duror mazé Bangladecór kemottún báñgir fara giyé de óile, ó báiyain, hámaka añáráre decót honókiyóre mani lowa no foribó, añárar decót añára, añárar hókumot añára buá gorí faijjum. Añárattún Moge añárar hókumot buá gorí, añárar Moge mani loibo, Bormar hókumot Bormaye mani loibo, hín añárattú sai táka no foribó. Añár hotá zodi ki onorá fúnodde óile, e hotágan information hísafe, biyasana hísafe onoráre dir aññí. Onoráttu zodi ki decót zaibolla Arkan hódiyan tuáñr zobin, Arkan hódiyan tuáñr meçi diyan tuáñr dilor mazé 100-or mazé 5% asé de óile oddón, tuáñttún hámaka e mouka ibár mazé Arkanor mazé fara goi foribó. Noóile añára decót zai no faijjum zibonor mazé ar. Dec báñga sura, tuáñra decór hóbor no zanile, aziya añár hotágan fúni tuáñra só. Arkan endilla báñga sura héen goillé, no hókumot nai, no militeri nai, no Mog nai, no kessú nai. Eén thaimor mazé añárattún hámaka hámaka Arkanot zagói foribó. Noóile añára mouka ar no faiyum. Añára Arkanot zai baade larái goríyum. Ar ze báiyainúne duniyar uzu insáf ólla saái táikko, insáf duniyaye gorí dibó diyó, tuáñra zodi ki Arkanor bútore giyó de óile. Zetákkal foijjonto tuáñra dukká mehennote Arkanor bútore no zo de óile, tuáñrare berkulli duniyaye bisar gorí di no faribó, Bormar hókumote mani loi no faribó, Moge mani loi no faribó, añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army tuáñrar kessú modot gorí no faribó, tuáñra zodi Bangladecór kemor mazé táko de óile. Tóile tuáñrattún ze honó kucóre zendilla gorí dáiyori ek cáttar bútore 10-12 lak manúic Bangladecór mazé fara giyé faijjó, héndilla ek cáttar bútore tuáñra Arkanor mazé beggún farogói. Yián ekkán añár information hísafe fura koumore aññí biyasana hísafe didde. Honó yián goró héen goiddé no, yián goillé beétor óibo de, yián baade añárálla rasta nái de. Añár hotá iín hás gorí ó báiyainúnore bicí gorí hoór ze alemmúne mitingor mazé hotágun hoiyé, ustad ókkole, mastor ókkole, cágirit ókkole hotá yiánore tulí dóijje. Zeéne ARSA r babote hotá hoiyére. E báiyainúnor hañsé hotá yián foóñsa didde aññí arekbar endilla miting arekbar dola gorí arekbar gorí hotá yián hoó. Añárattún fura Bangladecór mazé zedún Ruáingga así, 1978-or mazé gil, 1991 mazé gil, 2006 mazé gil, 2012 mazé gil, 2016 mazé giyé, 2017 mazé giyé, iín 2024 añctho macót giyé, iín kulahal mili ek cáttar bútore añárattún Arkanor mazé fara zagói foribó. Héen koi gom zodi tuáñra miting goródde óile, añárar murubbi ókkole beggúne biyasana gorí sai, tuáñra Arkanor mazé farogói. Arkanor mazé tuáñra fara giyói héen goillé, tuáñrare decótte mani lowa foribó, tuáñrar hattú mani lowa foribó, añárar decótte añára. Arkan hódiyan añárar bafdadina zaga, Arkan hódiyan añárar, añárar amar decótte mani lowa, hontará mani lobo de. Tuáñra Bormaye hókumot gorér, Bormaye hókumot gorér de no Arkanore, Bormaye dhañri goijjé de Arkan. Arkan hódiyan añárar bafdadina zaga yián añárar. Añárar hókumot añára goijjúm de, zendilla yar age añárar Ruáingar hókumot accíl, TV r mazé añárar Ruáingar hotá hoitó. Tóile mor báiyain, zeno Abdurrazak, raza Abdurrazak accíl, íba Arkanor uggúa petition accíl de. Yar agor hotá hoiddé, ó mor báiyain, Arkan hódiyan añárar Moge dhañri gorí loi, Bormaye dhañri gorí loi, añárare, añárar hókumot mani gorí, añárar Ruáinga, añárar alem ibá hoiyé fán, añára refugee óiye de añára durbol no. Añárare durbol gorí félaiyé de, durbol óibolla baddó goijjé de, zendin añárar Ruáingar agor agor damak ola, agor agor elómdar ókkol accíl hítara. Añárattú zodi ke, ehón añára Ruáinga bekuf nái, añára Ruáingar añdá nái, añára Ruáinga dekír, añára Ruáinga fúnir, añára Ruáinga duniyar situation hondilla, duniyar mazé azazi ki, iín añára beggún sóge dekír. Tóile Añárattún hámaka decólla ham gorá foribó goilé, onora elómdar ókkol, onora alem ókkol, onora abbar miting goró, miting gorí abbar dola goró manúic hotá yián hoó. Tuáñra fura Bangladecór kemor mazé zedún Ruáingga así, añára 12 lak to 14 lak Ruáingga así, iín beggín añára ettefakor sáte, zendilla gorí Bormattún Bangladecór mazé aigílam goi, héndilla añára asé gorí zar górotte farai goi, zar fara matte fura zai goi. Aiyók Moge hókumot goríbolla, hondilla gorí añárar hókumot goríbo de, falda juab dibolla añárattú asé. Añárattú zodi ke falda juab doiya no táke buli añárattú dhoora foitto de. Alhamdulillah, en thaimor mazé añár 14 lak Ruáingga zagói héen goilé, háñ lakore añárattú hátiyar di fariyum, añárattú háñ lakore training diya faijjum, háñ lakore tó lorai gora faijjum, Mog hodún asé. Arkanor mazé Moge hókumot goríbo hoódde 37 házar fous loiyóre. Mogor kul hal mili fous asé de 37 házar, 37 házar hodin ekkán training mazé lage. Arkanor mazé zenne hondilla hótoruwán thon ókkol asé, hótoruwán thonor mazé ekkán thonor mazé 37 házar lage hókumot bogoraitou. Hítara hon hókumot bogoraibo de? Hondilla gorí hókumot goríbo de, tuáñra yián báfi só né? Ó Ruáinggar elómdar ókkol, Ruáinggar activist ókkol, onora báfi só né? Onora báfi só de, ekkán decór mazé hókumot goríte hodún military ókkol lage, hodún fulic lage, hodún dhoilla bodhoilla department ókkol lage de, héçe kula hal hísab goille 50 házaror uore ekkán thonor mazé lage. Ekkán thonor mazé 50 házar lagile hótoruwán thonor mazé gura 8.5 lak tarattú fous lagibo. 8.5 lak tarattú 1 lak uddá nai. Tarattú accíl de 2023-or gonomozamin, giyó de bosóror gonomozin, tarattú 37 házar. Bangladecór mazé NTV dil de, héçe hoil de, hé tarattú 37 házar fous, 37 házar fous hodin ekkán thonor de tara hókumot bogorai no faribó. Tuáñra kiyóre dhoraiyó de? Bera sóle bagor sam berai buli añárattú bag buli hoi dhora foribó niki? Añára Ruáingga original bag. Añára Ruáingga 14 lak ín faraire háñ lake dóro hátiyar. Háñ lakore hátiyar di faribó. Incállah añárar Arkan Ruáingga Salvation Army ye háñ lakore dibo hátiyar. Tuáñrattún hátiyar loite dhora no foribó. Fottí gór handiya lo, fottí zon foti foti lo, juan 18 bosór to 40 bosór dormiyane fottí zon foti foti hátiyar lo. Aiyó kena, yar age añára 2012 bade, 2012-r age añára eskuliya fuain zehón accíl Mogor fuain. Héçe añára fagi zuki tará añárar górot zaitam, añára tarár górot zaitam. Héndilla tarár górot mazé fottí gór handiya hátiyar asé. Guli ókkol, fiskol ókkol. Tuáñra iín kiyólla, héen goille honódin hoóde eçe zodi kiyólla lorai óile, añára iín loi maribólla. Tóile tará ek górottu ek górot mazé lagai no dito, añárattú lagai donor zoriya ekkán lamba donor añára górot mazé rakí no fari báiyain. Mor báiyain, ettefakor sáte zendilla Bangladecóttu Arkanot zaiba, héndilla ettefakor sáte fottí gór handiya hátiyar táile oddón hoiri mara bangori táki faribó. Ze aibó aiyók, 100 aiyók, ekzonor dói zengole beggún bera dóri mariba. Hítara hodún di faribó manúic, hodún fous di faribó de. Añárattún, incállah, añárar Arkan Ruáingga Salvation Army ttún helicopter mari faribó, plane ó mari faribó, drone loi tuli faribó, ze honó juab, falda juab dibolla añárar gín toiyar asé, alhamdulillah. Tóile mor báiyain, mor murubbi ókkol, añár hotágin onora kul hal mili fúniyóre kessú hotá íntun amol goríba buli, kessú hotáre tuáñra báfa sinta gorí saiba buli, añár torfóttu beci gorí onorare aros gorír. Añár hotáre añí eddúr mazé céc gorí dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, mor bóinain ókkol, zetará mor bídiyo bídiyo só ar fúno onorare beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.